merawat Mbak saat Mbak ada di rumah sakit ini. Apakah benar Mbak dengan Mbak Erni? Iya, benar. Baik, saat ini kan Mbak sedang batuk. Saya akan melakukan tindakan batuk efektif. Tujuannya untuk membuka jalan nafas yang tersumbat. Apakah Mbak bersedia? Iya, bersedia. Baik, saya sebelum melakukan tindakan, saya akan mencuci tangan terlebih dahulu ya Mbak. Iya. Baik, permisi Mbak. Iya. Apakah Mbak sudah tahu cara melakukan batuk efektif? Belum? Baik, nanti saya akan ajarkan Mbak cara melakukan batuk efektif yang benar. Iya. Sebelum melakukan batuk efektif, saya akan memasangkan handuk dan perlak terlebih dahulu. Permisi Mbak. Iya. Langkah pertama, letakkan tangan Mbak di dada dan tangan kiri Mbak di abdomen. Langkah kedua, Mbak tarik nafas melalui hidung, tahan dan keluarkan melalui mulut. Tarik nafas lagi, tahan, keluarkan melalui mulut. Dan yang terakhir, Mbak tarik nafas lagi, tahan, dikeluarkan dengan batuk ya Mbak. Bagaimana perasaan Mbak setelah saya lakukan tindakan batuk efektif? Tenggorokan saya merasa lega. Oke, saya rapikan dulu perlak dan handuknya ya Mbak. Iya. Ini sih Mbak. Iya. Saya telah melakukan tindakan batuk efektif. Saya permisi terlebih dahulu ya Mbak. Iya. Nanti saya akan kembali lagi sekitar jam 3 untuk melakukan tindakan tanda-tanda vital. Jika nanti Mbak membutuhkan saya, bisa panggil saya di ruang jaga perawat atau perawat lainnya ya Mbak. Iya. Terima kasih Mbak.